Nôl yn dyddiau Daniel, roedd brenin o'r enw Nebuchadnezzar. Adeiladodd y brenin ddelw oedd yn 27 medr o uchder. Roedd hi'n ddelw tal iawn. Dyma brenin Nebuchadnezzar yn rhoi gorchymyn i bawb. Pan fydd y gerddoriaeth yn dechrau, rhaid i bawb plygu lawr ac addoli'r delw aur. Pwy bynnag sy'n gwrthod plygu ac addoli'r delw yn cael ei taflu ar unwaith i mewn i ffwrnais o dân. Felly pob tro clywed bobl y gerddoriaeth, dyma nhw yn plygu lawr ac addoli'r delw. Wel, pawb ond Shadrach, Meshach ac Abednego. Roedden nhw'n caru Duw ac yn gwybod yr unig person dylsyn nhw addoli yw Duw. Clywodd brenin Nebuchadnezzar am y tri ffrind ac roedd e'n grac iawn. Danfonodd milwyr i nôl Shadrach, Meshach ac Abednego, a dwedodd y brenin ei fod yn barod i rhoi cyfle arall iddyn nhw. Ond dwedodd y tri ffrind, does gennym ni ddim bwriad addoli eich duwiau chi, na'r ddelw aur dych chi wedi ei codi. Gwylltiodd y frenin a rhoddodd orchymyn fod y ffwrnais i gael ei thanio 7 gwaith poethach nag arfer. Roedd y ffwrnais mor boeth naeth y fflamau lladd y milwyr wrth iddyn taflu'r ffrindiau mewn i'r dân. Yn sydyn, neidiodd brenin Nebuchadnezzar ar ei draed a gofynnodd, faint o bobl wnaethon ni daflu mewn i'r tân? Dwi'n gweld 4 dyn yn cerdded o gwmpas yn y tân, ac mae'r 4 yn edrych fel fab i'r duwiau. Galwodd y frenin, dewch allan, a dyma 3 ffrind yn cerdded allan o'r tân. Doedd y tân ddim wedi ei llosgi nhw o gwbl. Dwedodd Nebuchadnezzar, moliant i Dduw Shadrach, Meshach ac Abednego, anfonodd angel i'w achub nhw. Dwi am wneud deddf fod neb yn gallu dweud unrhyw beth yn erbyn y Duw yma. Does un Duw arall yn gallu achub fel hyn.